Baengh orn ndorm oc. Mangc gaax, mienh muoz-doic maaih mv gaengh daaih jiex naaiv daauh nzunc fai maaih nyei fai? Maaih orqc. Hnangv nor daaih mbuo ganh, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx daaih, aengx duqv daaih ndau wuov buatc ih hnyangx oc. Mbuo ba'hnyangx mbuo buangh liuz haaix ni, taux ih hnyangx cingx aengx daaih buangh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo dauh dauh wangc siangx nyei. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic, bun yie mbuo aengx maaih maengc ziangh maaih qiex tauv bieqc naaiv siang-hnyangx daaih. Yie mbuo aengx duqv daaih taux Ziouv nyei biauv ih ndorm. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh goux yie mbuo, mangc yie mbuo, dorh yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix, yie mbuo oix tov Tin-Hungh bun Singx Lingh caux yie mbuo dauh dauh mienh dongh yiem, bun yie mbuo maaih baengh orn hnyouv zoux leiz-baaix fu-sux Ziouv, yaac bun yie mbuo baaux nzung yaac maaih sing-qiex haih mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen oc. Yietc zungv mbuo jiez sin oc. Baengh orn siang-hnyangx, Happy New Year to everybody oc. 2024, bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo juangc jienv baaux mv deix i diuh nzung mbaih jienv oc. Mbuo oix ceix jiu-baang benx dongh diuc hnyouv nyei ceix jiu-baang nyei oc. Yie dangh mbuo yaac ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh kuv mengh nyei mbuox duqv njang-laangc nyei oc. Bun mbuo yietc zungv za'gengh nduov wuov, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nza'baengx gorngv mv baac sin zaangc zoux caux jienv oc. Mv deix nzung mbuo ceix bun jiu-baang dongh diuc hnyouv mbuo, mbuo jangx jienv mbuo nyei norm, mbuo nyei ndorm muonz mbuo nyei maengc oc, 2024 oc, mbuo juangc jienv benx dongh diuc hnyouv nyei buoqc zaangc ceng Tin-Hungh zoux nyungc oc. Mv zeiz gorngv gorngv hnangv, zoux. Aamen nyei fai? Ok, mbuo oix ceix jiu-baang. Mbuo oix ceix jiu-baang weic ceng Ziouv Tin-Hungh, jiu-baang dongh buangh nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, weic oix bun hingh nyei guoqv hnangv buangh longx ndiev, ninh njang-laangc Ziouv Yesu nyei mengh hoc. Tov Ziouv ceix mbuo, bun mbuo wuonv daaih, bun mbuo juangc jienv yiem Yesu, buangh nzengc njang-laangc Singx Lingh nyei biouv, bun mbuo baaux nzunc nor, mbuo oix ceix jiu-baang. Mbuo oix ceix jiu-baang weic ceng Ziouv Tin-Hungh, jiu-baang dongh buangh nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, weic bun Tin-Hungh nyei guoqv hnangv buangh longx ndiev, weic njang-laangc Ziouv Yesu nyei mengh. Tov Ziouv ceix mbuo, tov Ziouv ceix mbuo, bun mbuo wuonv daaih, bun mbuo juangc jienv yiem Yesu buangh nzengc njang-laangc, buangh nzengc njang-laangc Singx Lingh nyei biouv, bun mbuo buangh Ziouv. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh oc. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh duqv njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh duqv njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Tov bun Ziouv, tov bun Ziouv nyei kuv mengh duqv njang-laangc, ih hnoi bun mbuo baaux nzunc nor. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh, tov bun Ziouv nyei kuv mengh duqv njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh duqv njang-laangc, ih hnoi aengx taux. Mbuo baaux mbuo nyei hnyouv ceng mbuo Tin-Hungh oc, siang-hnyangx. Ceng Tin-Hungh, ceng mbuo Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng mbuo Tin-Hungh oc, ceng Tin-Hungh. jienv jangx taux ndau wuov 12 hnyangx siang-hnyangx, yie gorngv jienv siepv nyei zingh ginx oc. 12 siang-hnyangx jangx gorngv Happy New Year nor, yie Happy New Year window huv nzengc. Happy New Year, yietv koi buatc nyei insurance siang-hnyangx cuotv daaih double. Yie mv dorngc nyungc nduqc naaiv lorqc, maiv haiz mv horpc deix oc. Mv baac yie baaux deix nzung, biauv hoc deix nzung jangx taux gorngv Ziouv benx mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Nzunc baav naaic baamh gen situation tiuv, haiz jangx mv horpc deix, mbuo oix zorc mbuo ganh nyei lungh mbuo hnyouv oc. Mbuo ganh zeix oix, I don't understand. Naaiv zoux hnyouv naaiv yie mv dorngc hnyouv, haaix dauh jaax nyei window la'guaih huv haaix. Mv zoux hnyouv 12 siang-hnyangx daaih jiez sin daaih buatc window huv nzengc oc. Mv bieqc hnyouv haiz ganh oix cai naaiv cai wuov, mv baac mbuo jangx gorngv, I'm not in control, God's in control. He's the foundation. He's haaix nyungc naaic ninh gunv nzengc haaix nyungc oc. Mbuo juix bun Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Ih hoc mv deix nzung yiem biauv jangx taux naaiv bun mbuo baaux deix nzung jangx jienv hnangv nor, meih mbuo buangh zuqc meih mbuo nyei yietc dauh mv fih hnangv oc, buangh zuqc aax nyei qangx fai mbuo jangx taux mv deix nzung oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei dongh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauv kaux dorngx, ndaauv kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndaauv kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndaauv kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haih, dongh mbong yaac haih dangh dongh, dongh koiv jiex laangc, dongh koiv jiex laangc, dongh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv wangc. Ziouv zoux, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haih dangh dongh, dongh koiv jiex laangc, dongh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv wangc. Haa^le^lu^yaa! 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 Ceng Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo zueiz yietc duqv norm ziangh hoc mbuo benx mbuo hnyouv fongc horc duqv mueiz weiv oc. Dorh mbuo daux gaux fongc horc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc naaic, yie haiz ceng yaac gorngv taux ninh nyei zingh ginx, mv baac yie mv baac maaih nyei, yie gorngv diqv dienv tov. Yie a'hnoi mingh cie ping, yie gorngv, o, yie mbuox Janx nyei cie ping longx nyei, yaac tiuv hienv norm rem liuz hienv nyei cie. Ninh gorngv, ok, hnangv nor zorqv cuotv daaih mbuox ninh mbuo tiuv duqv nor, mv baac mbuox gu'nyuoz maengx zungv mborqv nzengc, zungv aav lamh deix mbeux aqv. Mv zuqc naaiv, zuqc jaav nyaanh hietv siang cie ping aqv, mbuo hiuv duqv. Naaiv se yie, ninh gorngv taux liuz yie jangx zuqc yie mv baac, o, yie zeiz nyei. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziex nzunc yie mbuo lungh ndorm jiez sin zoux gong, maaih ziex nyungc yie mbuo maaih yie mbuo nyei business ziex nyungc zoux. Yie mbuo jangx dorngc gorngv yie mbuo ganh nyei qaqv, mv baac Ziouv, meih bun qaqv yie mbuo, meih bun yie mbuo maaih dorh yie mbuo zingh nyeic mingh longc, mingh zornc zinh nyaanh, nyungc-nyungc Ziouv ceix bun yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun norm ziangh hoc yie mbuo bun da'nqaang, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix a'hneiv nyei bun hnangv Ziouv bun yie mbuo wuov nor. Longc zoux Ziouv nyei gong oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ceng Ziouv taaih Ziouv nyei mbuox. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Hnyouv fongc horc aqv. Lord, you are so precious to me. Lord, you are so precious to me. And I love you. Yes, I love you because you first loved me. Lord, you are so gracious. Lord, you are so gracious to me. Yes, Lord, you are so gracious. Lord, you are so gracious to me, and I love you. Yes, I love you because you first loved me. Ziouv, Ziouv, meih maaih jaax-zinh haih bun yie. Ziouv, meih maaih jaax-zinh haih bun yie, caux yie hnamv meih, yie gengh hnamv meih, weic zuqc meih hnamv yie ndaangc. Ziouv, meih za'gengh korv-lienh haic yie. Ziouv, meih za'gengh korv-lienh haic yie, caux yie hnamv meih, yie gengh hnamv meih, weic zuqc mbuo mbuo baaux nzunc aqv, Lord, yietc zungv jiez sin daaih oc. Lord, you're so gracious. Lord, you are so gracious to me. Lord, you're so great. Lord, you are so gracious to me. And I love, and I love you. Yes, I love you. Because, because you first, you first loved me. Loved me. Sing again, Lord, you're so gracious. Lord, you are so gracious to me. Lord, you are so gracious to me, and I love you. Yes, I love you, because you first loved me. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv ndaangc mbuo. Mbuo souv jienv baaix kaaix laaix diuh mbuo mbenc mbuo nyanc singx hnaangx nzung ih muonz hnoi. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie Hungh, hnoi-hnoi bun yie nyei Ziepc nzaangc jaax Ziouv kouv naanc haic, zanc-zanc jienv zuqc Ziouv meih hmuangx naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Hnangv naaic dauh Maa^li^yaa dorh ninh jaaix haic nyei ndiev taux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv kouv naanc haic, zanc-zanc jienv zuqc Ziouv meih hmuangx naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Bun yie hnoi-hnoi ndaamv ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv kouv naanc haic, zanc-zanc jienv zuqc Ziouv meih hmuangx naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Dangh mbuo nyanc singx hnaangx mbuo jangx daaih Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo mbuo oc, daaih weic mbuo nyei zuiz oc, mbuo jangx nyei zueiz yietc duqv norm ziangh hoc. Baengh orn ndorm yietc nzunc orqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov maaih yietc donx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo orqc. Ndau wuov wuov zanc jangx taux Ziouv Yesu liepc dauh donx hnaangx orqc, Baulo ninh gorngv, Ziouv Yesu liepc daaih donx hnaangx naaiv, Ziouv Yesu bun ninh, ninh zipv daaih ninh aengx jiu bun mbuo. Hnangv nor naaic mbuo jiu-baang naaiv mbuo ei jienv Ging-Sou mbuox mbuo zoux. Hnangv nor ndau wuov yietc hlaax nyieqc mbuo nyanc yietc nzunc singx hnaangx. Hnangv nor naaiv se benx mbuo jiu-baang nyei leiz, mbuo dingc mv donx hnaangx naaiv mbuo maaih hnangv naaiv ei jienv. Mbuo mv haiz haaix jangx gorngv waac wuov, haiz dingc aqv. Jangx deix waac mbuo haiz aqv. Ok. Hnangv nor ndau wuov, hnangv nor yie doqc deix naaiv Ging-Sou liuz aeqv, mbuo ndau wuov nyanc singx hnaangx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Hnangv nor ninh hoc dauh, yiem wuov Ko^lin^to 11 zaang da'3 mingh taux da'6, 23 mingh taux 26. Hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor, hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Hnangv nor naaic, Ging-Sou mbuox mbuo hopv norm zaanv yaac weic jangx Yesu, norm njuov yaac weic Yesu nyei sin. Nyungc-nyungc mbuo jangx ninh, jangx ninh hnangv haaix nor jangx? Mbuo jangx ninh siouc kouv weic mbuo zuiz-mienh, weic mbuo ganh zoux nyei zuiz. Mbuo mingh dorngc jauv mi'aqv oc. Mbuo mingh dorngc jauv gan zuqc zuiz, zoux zuiz nyei nouh. Liuz Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh se daaih paaiv ninh nyei Dorn njiec naaiv baamh gen daaih siouc kouv weic mbuo. Hnangv nor, duqv hnaangx bun mbuo nduov wuov jangx taux Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc nduov wuov haaix zanc mv dungx la'kuqv Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo. Mbuo yaac oix zuqc siouc kouv weic Yesu. Hnangv nor gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo. Yesu ninh ndaam ziepc nzaangc jaax siouc kouv naaic, mbuo yaac maaih mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ndaam fih hnangv nyei nyuoqc. Nduov wuov mbuo weic Yesu nyei mbuox zuqc siouc kouv, mienh gorngv doqc mbuo, mbuo zuqc mienh saauc yaiv mbuo, mienh mangc mv jiex mbuo, m'deix naaic mbuo siouc kouv. Mbuo mv hnangv Yesu wuov zungv oix zuqc guangc maengc. Mbuo siouc kouv hnangv nor, hnangv mbuo oix zuqc diev, mbuo zuqc jangx jienv norm kouv naaiv orqc. Hnangv nor nduov wuov mbuo jiu-baang mienh gox cuotv daaih. O, maaih aqv. Daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, meih hnamv yie mbuo, weic yie mbuo siouc kouv. Yie mbuo laengz zingh meih gengh longx haic. Njiec naaiv baamh gen daaih, yie mbuo ziepc nzaangc jaax siouc nyei kouv naanc, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi daaih benx meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ninh mbuo lomh nzoih nyanc. Juangc jienv lomh nzoih hopv. Mbuo baaux Yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Mbuo jangx duqv nyei hnoi wuov, wuonh fei fin-saeng naaiv haaix nor mbuox mbuo? Mbuo jiex haaix nyungc zipv? Njien-youh zipv. Ninh hnangv nor zoux njien-youh zipv. Orn-lorqc haic. Zipv njoux Ziouv. Liuz aengx hnangv nor, zipv njien-youh. Bieqc siang-hnyangx oc, njien-youh haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo mv gunv maaih deix butv deix baav, haah baengc wuonh baengc, wuov mv duqv daaih zoux leiz-baaix, wuov laengz zingh bun mbuo yaac haih duqv daaih zoux leiz-baaix naaiv Tin-Hungh nyei en hlo haic, benx maaih lamh kaux dorngx hnangv nor. Ih hnoi mbuo hiuv duqv ndau wuov Ging-Sou mbuo jangx duqv nyei fai? Deix Ging-Sou naaiv gorngv mbuo gorngv yietc zungv jangx duqv nor, baaix ih zanc aqv. Gorngv mbuo gorngv, mv jangx aqv nor, mbuo oix zuqc hoqc Ging-Sou naaiv. Maaih dauh fin-saeng nor, ninh gorngv, dongh wuov kang zunh doz waac ninh deng jienv zunh buo nzunc. Da'nyeic nzunc mienh gorngv waac-sapv aqv. Nduov, yaac naaic ninh fu aengx zunh nor, nyei hnoi gunv zunh liuz niaa. Mv baac da'faam nzunc ninh aengx daaih zunh, zuqc jiez sin, fin-saeng aac, naaic nyei hnoi gunv gorngv liuz niaa. Fin-saeng gorngv naaic gaax, mbuo hiuv nyei aqv. Gorngv mbuo hiuv nor, yie mv zunh lorqc. Mienh mv hiuv. Yie sienx gorngv mbuo maaih deix jangx duqv, maaih deix jangx mv duqv. Oix zuqc hoqc. Hnaangx naaic mbuo nyanc liuz wuov donx hnaangx naaic, wuov caeng lai naaic hnangv haaix nor, mbuo aengx zuqc aengx nyanc, nyanc janx-biaa lai. Nyanc liuz janx-biaa lai aengx nyanc janx-biaa lai, nyanc liuz janx-biaa lai aengx nyanc janx-biaa lai hnangv nor. Nyanc liuz maa maa yaac aengx nyanc maa maa daaih hnangv nor. Oix zuqc nyanc nyei. Nduov maaih deix ninh mbuo mv nyanc ni, mba'hnoi nzunc, mv nzunc nor oix zuqc nyanc aqv. Hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maaih yie mbuo mv goiv yienc. Daaih hnangv mbuo zuqv lai-hnaangx nor, mv nzunc yie oix laapc ganh nyungc, daaih nuov gauh camv deix. Janx-laauv gorngv, sai laaix saepv laaix nor, yie ziouc jaa deix ganh nyungc an jienv mbuo daaih zuqc nyanc aqv. Naaiv se benx hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, hoc dauh ninh gorngv jienv oc, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Yie buatc mbuo yiem mv fih hnangv. Mbuo yiem mv fih hnangv, mbuo zueiz mv fih hnangv, mbuo zoux mv fih hnangv, mbuo nyanc mv fih hnangv. Hnangv nor naaic mbuo ziouc hoqc taux hnangv nor oc, Tin-Hungh ninh bun ziangx longx haic nyei jaa-sic jaa-dorngx mbuo, mv baac mbuo heuc mbuo mv zorqv aeqv, an jienv mbuo mv mingh zorqv aeqv, fai mbuo mv hnyaa buoz tov Tin-Hungh fai aqv. Tin-Hungh ninh duqv meih zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh ninh mbuox meih mi'aqv, ninh oix bun longx nyei jaa-dorngx meih longc, bun meih yiem naaiv seix zaangc naaiv, bun meih haih hingh norm baamh gen, laih hlopv haic nyei baamh gen naaiv. Mv baac meih laengz sienx nyei, mv baac meih maiv zipv. Hnangv nor, hnangv nor se daaih mbuo zuqc hoqc liuz aengx hoqc, hoqc liuz aengx hoqc. Hnangv nor oc. Hnangv nor naaic wuov, mbuo doqc, mbuo doqc naaiv 2 Bide 1 zaang 3 mingh taux 8 yiemc, 8 yiemc. Mv baac wuov, doqc liuz mbuo daaih maanc aengx wuov gorngv muonc hnangv nor. Nor mbuo doqc, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv ninh laengz hlo haic jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Ni, hnangv nor. 5 yiemc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Da'betv ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv, Yesu Giduc. Ni, hnangv nor wuov, Ging-Sou ninh mbuox duqv mengh nyei mbuo oc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo oix doqc liuz mv deix Ging-Sou, yie mbuo oix wuov porv mengh. Tov Tin-Hungh lengc jeiv tengx yie ganh, bun Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, bun yie haih maaih cong-mengh yiem Ziouv daaih, bun yie haih porv duqv mengh nyei bun muangx nyei mienh yaac haih duqv bieqc hnyouv. Liuz bun mbuo haih ei jienv mv deix Tin-Hungh laengz nyei waac, haih zoux horpc Tin-Hungh, bun mbuo yiem norm baamh gen, bun mbuo mv zuqc gamh nziex, bun mbuo haih hingh jiex nzengc yietc zungv hiuang orqv wuov dauh nyei za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo hoqc, yie mbuo zorqv mv deix yietc zungv fungx bun Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou njaaux bun mbuo, Tin-Hungh laengz bun mbuo naaic maaih yietv maaih nyeic nyei mingh. Maaih yietv maaih nyeic nyei bun mbuo ndau wuov yietc kang faaux yietc kang, mv zeiz mbuo sienx bapv dangh mbuo ziouc haih hlo benx domh mienh ziouc hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix naaic, mbuo mv haih hiuv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc gapv zunv doic daaih ndau wuov hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo, mbuo ziouc haih zuotc duqv Tin-Hungh laengz nyei waac longc jienv jiex bun mbuo hnangv nor yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mv baac gorngv mbuo kungx sienx hnangv, Ging-Sou gorngv kungx sienx naaic maiv lamh longc. Kungx sienx naaic mv baac oix zuqc ei nyei nyungc wuov. Yiem wuov Baulo ninh gorngv oc, meih mv ei jienv zoux naaic, meih hnangv nor haih sienx, nzuih sienx hnangv oc. Hnangv Yo^han wuov ninh, 1 Yo^han wuov 4 zaang 20 yiemc wuov ninh gorngv, gorngv meih hnamv Tin-Hungh, gorngv meih hnamv Tin-Hungh mv baac meih nzorng ndongc ndau meih nyei gorx-youz wuov, hnangv nor naaic meih hnangv nor haih hnamv Tin-Hungh? Tin-Hungh zungv mangc mv buatc. Meih mangc, meih nzorng duqv ndau mangc duqv buatc wuov deix wuov, wuov deix naaic meih liemh mv hnamv, meih hnamv Tin-Hungh ni, hnangv nor nyei aqv. Hnangv nor naaic, Bide yaac fih hnangv nyei gorngv taux mv deix jauv naaiv maaih yietv maaih nyeic nyei mingh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo maiv haih gan Tin-Hungh nyei wuov yietc nyeic mingh nor, mbuo sienx taux haaix zanc yaac mv haih hlo. Mbuo sin zaangc haih hlo nyei lorqc, mbuo nyanc ga'naaiv camv ni oc. Mbuo nyanc ga'naaiv camv naaic ninh daaih junc nyei. Mv baac meih nyei lingh wuonh naaic mv haih hlo nyei. Meih haaix zanc yaac daaih hnangv wuov nor hnangv, sienx daaih ndongc haaix lauh yaac hnangv wuov nor hnangv. Mienh gorngv haaix nyungc naaic meih yaac mv taux meih nyei m'normh. Meih zueiz jienv wuov leiz-baaix dorngh meih nyei m'normh naaic mingh huaav haaix ndau mi'aqv, hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic nduov wuov, Baulo, Bide se daaih haaix nor njaaux taux bun mbuo nduov wuov, yiem naaiv Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, yiem naaiv seix zaangc naaiv oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Hnangv nor naaic da'yietv mbuo oix mangc taux da'yietv naaiv ninh da'faam yiemc naaiv oc, ninh gorngv Tin-Hungh bun longx nyei jaa-dorngx mbuo. Tin-Hungh nyei waac naaic longx haic oc. Ninh gorngv mbuo qiemx zuqc wuov, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv Tin-Hungh mbuo qiemx zuqc longc nyei jaa-dorngx wuov. Ninh hnangv nor, ninh gorngv Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc qiemx longc nyei, zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo ni. Tin-Hungh naaic ninh ceix bun mbuo mi'aqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic, mbuo ganh mv longx. Hnangv ndau domh mienh mbenc ziangx hnaangx zorqv orv an jienv mv baac nduov heuc fu'jueiv nyanc, mv baac fu'jueiv liemh mv oix nyanc nyei, ninh guaih mingh ban ban haaix hnangv mv nyanc nyei. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh naaic hnangv nor naaic nduov sienx Tin-Hungh naaic nduov mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mueix. Sienx taux haaix zanc daaih nduov daaih hnangv wuov nor hnangv, mv buatc hnangv, mv buatc ganh nyungc nyei, mv haih benx siang, mv haih faaux, mv haih laamz za'kaqv, mv haih faaux da'nyeic kang za'kaqv, fungx yie wuov da'yietv kang za'kaqv hnangv. Sienx daaih haaix zanc yaac sienx sienx wuov hnangv, nyanc nyanc wuov hnangv, hnangv gu'nguaaz nor, mv hopv nyorx ninh mv haih hlo nyei. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo oc. Hoc dauh dorn da'nyeic naaiv ninh gorngv hnangv naaic, hnangv naaiv, mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh. Fai mbuo hiuv duqv, gorngv mbuo longc nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Gorngv mbuo mv longc nor mbuo mv hiuv Tin-Hungh, mbuo guaih sienx nzuih hnangv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor naaic nduov wuov, yie jangx taux mbuo, mbuo nyei jiu-baang naaiv maaih nyungc zeiv longx gau, dongh hnyouv, dongh hnyouv longx gau. Mv baac dongh hnyouv longx deix dorngx naaic nduov wuov, mbuo duqv daaih, mbuo longc nyei, Tin-Hungh bun mbuo zorqv duqv daaih. Mbuo maaih dongh hnyouv zipv kaeqv, go nyei fin-saeng daaih, mbuo horpc fim horpc eix nyei, maaih yinh maaih wuic jiex Christmas lo haaix deix naaiv mbuo horpc fim dongh eix, mbuo, Tin-Hungh bun mbuo daaih mbuo longc jienv aqv, mbuo duqv daaih. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo se nduov wuov mv oix longc nyei. Hnangv nor naaic nduov wuov, mbuo buatc taux mbuo qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc, mbuo duqv nyei jauv naaic mbuo se nduov wuov maaih dorngx naaic mbuo se mv huin mangc fai Tin-Hungh cunv mbuo, mbuo mv oix mangc, se niouv huaav mingh fai nyungc wuov. Hnangv nor, da'faam ninh gorngv, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh ni, bun naaic Tin-Hungh bun naaiv. Tin-Hungh bun caux Tin-Hungh juangc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih duqv njang-laangc yiem Tin-Hungh daaih. Mienh haih zieqv duqv naaic ninh sienx Tin-Hungh daaih ih zanc naaic. Wuov zanc ninh mv sienx wuov nor ganh nyungc haic. Hnangv nor naaic mbuo haih mingh hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv oix zuqc longc naaiv, oix zuqc longc naaiv, oix zuqc longc naaiv. Mbuo a'hneiv nyei zipv wuov nyungc wuov. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo oix zuqc hoqc taux, bun mbuo hiuv duqv dongh heuc mbuo daaih wuov dauh wuov, ninh oix bun mbuo juangc ninh, nduov wuov, juangc ninh nyei njang-laangc domh nzoih aengv. Hnangv yie mbuo a'ndorm youz maengc bung mbuo gorngv taux aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc wuov. Mbuo hoqc taux aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv nor naaic gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic, mienh hnangv naaiv zieqv duqv mbuo Yesu mienh, mienh zieqv mv duqv. Ga'nyiec nyei mienh zoux haaix nyungc naaic mbuo yaac zoux haaix nyungc, ninh mbuo hnangv haaix nor mbuo yaac hnangv haaix nor naaic, mienh zieqv mv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor, naaiv se da'yietv kang hoc dauh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'nyeic kang, mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh laengz bun nyei waac. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc kaux Tin-Hungh laengz bun wuov. Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo ganh mv zipv. Hnangv nor naaic gorngv mbuo zipv, gorngv mbuo ei jienv zoux nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor? Mbuo mangc gaax. Ninh gorngv da'yietv, ninh gorngv, Hnangv naaic, hnangv naaiv ninh laengz hlo haic jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Da'yietv, zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic ninh oix haaix nor? Tin-Hungh butv ga'qiex nyei fai? Tin-Hungh gorngv-baeqc nyei fai? Tin-Hungh a'hneiv zuiz nyei fai? Hnangv nor naaic Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh mv oix oc deix naaic. Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic, nduov hnangv mbuo beiv taux mbuo yietc dauh yietc dauh mienh maaih fu'jueiv camv dauh, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo fu'jueiv, hiuv duqv ninh fu'jueiv fiem-fingx aqv. Mv dauh naaiv ganh nyungc deix dien, wuov dauh ganh nyungc deix dien. Maaih mv dauh ganh nyungc, mv dauh ganh nyungc hnangv nor. Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic, nduov, Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic ninh daaih nzorng zuiz. Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic ninh maiv a'hneiv zuiz. Hnangv nor naaic, Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic mbuo caux Tin-Hungh dongh nyungc buatc, zeiz nyei fai? Gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nor, mbuo ei jienv zoux nor, mbuo caux Tin-Hungh naaic dongh nyungc buatc mi'aqv. Tin-Hungh youx haaix nyungc, mbuo yaac youx haaix nyungc. Tin-Hungh a'hneiv haaix nyungc, mbuo yaac a'hneiv haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv mienh. Hnangv nor naaic, nduov, Tin-Hungh nyei fiem-fingx, juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Da'faam, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic ni. Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic ninh maaih domh qaqv caux jienv. Tin-Hungh laengz nyei waac naaic ninh maaih domh qaqv mbuo haih biaux cuotv. Da'faam mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic mbuo mv maaih laih hlopv nyei jauv daaih, nduov, haih hingh mbuo. Saadaan ninh mv haih hingh mbuo. Nyungc-nyungc mbuo daaih maaih Tin-Hungh mi'aqv nyuoqc. Hnangv nor naaic mbuo hingh, mbuo biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic aqv. Dongh mbuo baamh mienh hanc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic nyungc wuov. Hnangv nor, naaiv se baaux, Bide njaaux mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei mingh. Gorngv meih mv maaih naaiv deix fiem-fingx nor, nduov, bun cing meih naaic, nduov, meih mv laengz zipv yietc nyungc Tin-Hungh nyei waac wuov. Tin-Hungh longx haic nyei jaa-dorngx bun meih wuov, meih mv laengz zipv yietc nyungc aqv. Meih kungx ei meih ganh nyei fiem-fingx hnangv nyuoqc, meih mv ei Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh nyei fiem-fingx ninh oix dongh naaiv da'faam kang naaiv mingh siepv deix nyei oc. Da'faam norm hoc-dauh wuov ninh gorngv, mbuo oix zuqc longc nzengc sienx fim zoux kuv sic. Dongh naaiv aqv, nduov, Tin-Hungh nyei fiem-fingx se oix mbuo zoux kuv sic, bun mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, nduov, hlo jienv hlo jienv faaux, zipv jienv zipv jienv mingh, cuotv banh zeic. Cuotv banh zeic daaih hnangv nor, jiu-baang horpc fim dongh eix nyei, maaih sienx fim nyei, ei Tin-Hungh laengz bun nyei, haaix dauh yaac a'hneiv zipv zoux longx nyei jauv, zoux kuv sic naaic, nduov, jiu-baang naaic Tin-Hungh ceix sienx fim hnangv Yaakopv Ging-Sou gorngv nor, butv sienx fim nyei zoih oc. Mbuo butv sienx fim nyei zoih oc, nduov, jiu-baang haih hiaangx, jiu-baang haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, nduov, maiv douh mbuo ganh duqv longx aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo kungx douh mienh duqv longx hnangv, mbuo ziouc haih laanh hnamv laanh liuz, mbuo ziouc haih mingh hnamv zuangx mienh wuov. Ging-Sou gorngv hnamv zuangx mienh, laanh aengx hnamv laanh liuz aengx hnamv zuangx mienh. Laanh hnamv laanh se hnamv mbuo Yesu mienh, liuz mbuo aengx cuotv mingh aengx hnamv zuangx mienh. Hnangv nor mbuo maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh cuotv zunh kuv fienx buangv lungh ndiev. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo nduov oix zuqc longc nzengc, longc nzengc mbuo nyei sienx fim wuov. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim naaic hnangv nor, yiem Hipv^lu Ging-Sou gorngv 11 zaang da'5 da'6 yiemc ninh gorngv taux wuov, mv maaih sienx fim naaic Tin-Hungh mv a'hneiv aqv. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo liemh mv maaih sienx fim naaic, sienx fim naaic hnangv nor, mbuo fungc gorngv sienx fim, sienx fim hnangv, mbuo maaih deix liemh mv hiuv duqv sienx fim naaic hnangv nor. Sienx fim naaic za'gengh longc nzengc meih nyei sienx fim nyei gu'nyuoz mbu'ndongx fim wuov norm dorngx wuov. Meih sienx aqv, meih sienx aqv. Yie loc gorngv taux sienx naaic, mbuo daaih Meiv Guoqv naaic, mbuo zungv mv daaih jiex naaic, mienh gorngv kuh yiem haic oc, kuh yiem haic oc, mbuo longc sienx fim wuov. Bieqc sunx bun oix sorc mborqv nyei mborqv yaac maaih hnangv nor, mingh dapv loh nyei dapv loh, mbuo daaih mv gunv aqv, mbuo laengz daaih hnangv, weic zuqc daaih taux naaiv duqv longx aqv. Hnangv nor sienx fim naaic hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo maiv doic daaih ni, maaih deix maiv doic daaih nzuonx mingh tengx wuov, yiem wuov deic-bung tengx janx zoux nouh hnangv, mv haih duqv kuh yiem hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc sienx fim, longc sienx fim cingx zoux cuotv kuv sic. Kuv sic naaic mv maaih sienx fim mbuo mv haih zoux mv cuotv. Ei mbuo ganh hnyouv zoux waaic sic hnangv nyei, mv fih hnangv mi'aqv, dorh ngaanc mi'aqv hnangv nor. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei, bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic ni. Longc nzengc hnyouv, longc mbuo nyei sienx fim zoux kuv sic. Ninh saauv jienv mingh aqv, mv nzunc. Saauv jienv mbuo horpc zuqc duqv wuov, horpc zuqc zoux nyei jauv wuov. Da'nyeic ninh gorngv zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Gorngv meih mv zoux kuv sic nor, meih haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh? Meih caux Tin-Hungh juangc fiem-fingx yaac oix zuqc zoux kuv sic nor, meih caux Tin-Hungh daaih fih hnangv buatc naaiv nyungc, meih hiuv jienv Tin-Hungh mingh aqv. Mv nyungc naaiv Tin-Hungh a'hneiv, mv nyungc naaiv Tin-Hungh mv a'hneiv. Nor wuov, mbuo ganh daaih hiuv jienv mingh, daaih hiuv ndo jienv ndo jienv mingh, mbuo nyei lingh wuonh naaic hlo jienv benx domh mienh, benx domh mienh jienv mingh. Mbuo daaih wuov zuangv jienv zuangv jienv Tin-Hungh mingh aqv. Hinc jienv Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv za'gengh hnangv haaix nor aqv. Haaix nor naaic mbuo maaih sienx fim hnangv nor nyungc aqv. Mienh gorngv nyungc mbuo yaac wuov, gorngv baamh gen jaav nyei jauv mbuo yaac wuov mv sienx aqv. Mbuo daaih sienx mbuo nyei Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor naaic mienh zoux haaix nyungc mv guen taux mbuo. Hnangv nor naaic Tin-Hungh nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc, yaac bun mbuo haih maaih qaqv nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih hingh waaic nyei jauv, mv bun waaic nyei jauv daaih hoic mbuo. Hnangv nor zoux kuv sic se hnangv nor. Da'nyeic ninh gorngv zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Da'faam ninh gorngv hiuv duqv, hiuv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa gunv duqv ganh ni. Gorngv meih hiuv jienv mingh nor, meih haih gunv duqv meih ganh aqv. Gorngv meih mv hiuv nor, meih mv haih gunv meih ganh. Haaix nyungc naaic mv horpc zuqc zoux meih yaac zoux nyei wuov. Hnangv yiem wuov Lomaa Ging-Sou wuov, ninh gorngv taux wuov maaih dauh nor, ninh nzorng gau zuiz oix daic aqv, mv baac se zoux zuiz. Hnangv nor naaic, hnangv nor naaic ziex nzunc ndau wuov mbuo youx gau oix daic mv oix zoux, mv baac mbuo se zoux nyei nyungc wuov, mv naaic duqv ndutv nyungc wuov. Hnangv nor, zuiz naaic hnangv nor bun mbuo hnangv nor ndau wuov, ndongc haaix youx haaix mienh gorngv oix zuqc guangc aqv niaa, oix zuqc guangc aqv niaa, naaic deix dorngx naaic nyungc jauv naaic meih zoux mv duqv niaa. Mv baac ndau wuov meih yaac caux jienv nzorng nyei lorqc, mv baac meih daaih oix zuqc zoux nyei wuov. Hnangv nor naaic bun zuiz gunv jienv, zuiz se nyau jienv meih nyei wuov. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo oc, oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh wuov. Gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nor, jaa haih gunv duqv ganh aqv. Haih gunv duqv da'feix, haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev ni. Ninh daaih hlo jienv hlo jienv mingh aqv. Gorngv meih hiuv Tin-Hungh nor, meih haih ndau wuov maaih noic diev aqv. Meih muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh buatc Yesu siouc kouv ndongc haaix wuov, meih yaac hiuv duqv, ov, naaic siouc kouv naaic, ninh siouc kouv diev kouv naaic mv ndortv buonv, ninh duqv faaux taux gu'nguaaic tin-dorngh biaac. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, ndau wuov mbuo siouc kouv naaic, gorngv mbuo weic Tin-Hungh nyei mbuox siouc kouv, fu-sux Tin-Hungh siouc kouv, sienx Yesu daaih zuqc mienh gaengh borqc mbuo siouc kouv, deix naaic ndau wuov mbuo mv ndortv buonv, Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei gu'nguaaic tin-dorngh nyei. Hnangv nor, naaiv se njaaux bun mbuo maaih yietc kang yietc kang nyei faaux hlo jienv hlo jienv mingh. Hnangv nor se daaih ndau wuov gorngv mbuo lomh nzoih yietc zungv mengh baeqc mv deix Ging-Sou waac yaac haih ei jienv maaih longc mbuo nyei sienx fim ei jienv zoux nor, jiu-baang naaiv ndau wuov mv nzauh heix. Leiz-baaix dorngh naaiv mbuo za'naaiv yietc zungv dongh hnyouv daaih bouh suiv njiec ndiev maengx baengh yaac duqv nyei nyuoqc. Hnangv nor Yesu gorngv, mbuo naaiv sienx fim hei haic weic gorngv mbuo sienx fim longc leiz-jaaix nyim nor, mbuo heuc duqv jiex snu mbong njiec nyuoqc. Hnangv nor, naaiv se zoux kuv sic se hnangv nor nyungc wuov. Gorngv mbuo zoux kuv sic nor, mbuo maaih qaqv, maaih qaqv yiem Tin-Hungh daaih nyei qaqv. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac zoux duqv cuotv. Mbuo nyei sienx fim henv, wuov norm sienx fim, wuov norm jiu-baang maaih sienx fim nor, Tin-Hungh dox Tin-Hungh nyei fuqv njiec aqv. Hnangv nor naaic ndau wuov laanh tengx laanh deix jauv naaic ndau wuov mbuo mv zuqc nzauh yietc dangh aqv. Mbuo oix tengx cuotv ga'nyiec, ga'nyiec maengx yaac mv zuqc nzauh yietc dangh aqv. Hnangv nor mbuo zuqc mbuo hiuv Tin-Hungh mi'aqv, mbuo mbuoqc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo muangx Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor mbuo mangc jienv gan longx Tin-Hungh, muangx Ging-Sou nyei waac dorh mbuo hnangv nor nyuoqc. Naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo. Da'feix ninh gorngv haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc maaih noic diev. Da'hmz ninh gorngv maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh ni. Maaih noic diev nor mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo za'gengh maaih noic diev haic, cuotv guoqv mingh zuqc janx zunc yaac daaih wuov nzuonx daaih aengx mingh yaac duqv, daaih mv zuqc gorngv tuix bouc nyuoqc. Hnangv nor maaih noic diev hnangv nor mbuo mv zuqc gamh nziex nyuoqc. Wuov, borngz jienv mingh, weic zuqc weic Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, mbuo daaih oix zuqc hnangv nor, maaih hnyouv hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo zoux bietv haaix nyungc fai wuov, mv zeiz hnangv nor nyei. Mbuo bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc, Tin-Hungh cingx daaih wuov a'hneiv mbuo, mbuo yaac duqv baengh orn hnangv nor. Da'luoqc ninh gorngv, gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz ni. Hnangv nor mbuo gan longx Tin-Hungh nor laanh hnamv laanh oc. Gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Yesu ninh haaix zanc yaac gorngv ninh cau fim taux mbuo, ninh haaix zanc ninh yaac gorngv ninh daux gaux tov Tin-Hungh. Ninh gorngv bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv Yesu, hnangv ninh caux ninh nyei Die nor laanh hnamv laanh. Yesu ninh oix mbuo hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc nduov wuov, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih zoux duqv, bun mbuo laanh hnamv laanh naaiv. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo mv dunh yunh, mbuo gorngv hnamv mv baac nduov wuov maaih ziangh hoc mbuo yaac mv hnamv yaac maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo oix zuqc jangx taux gorngv mbuo mv hnamv nyei ziangh hoc naaic weic haaix diuc, weic zuiz daaih nduov mbuo fai, weic mbuo ganh nyei apv eix fai. Hnangv nor maaih deix mbuo baamh mienh mv dunh yunh daaih nor, mbuo daaih longc mbuo nyei wuov loz-maengc daaih bun doic la'haaix yaac maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh aengx gorngv guangc zuiz ni, guangc zuiz, oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc. Bide naaic Yesu oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc? 70 nzunc nyei 70 nzunc. Hnangv nor naaic 70 nzunc nyei 70 nzunc naaic, o, gengh camv daic o. Naaic zanc yie mbuo mouz mienh, yie mbuo naaic mienh funx cuotv naaiv zueiz jienv ndorm daaih, nyiemv bieiv dorn daaih saauv la'haaix, wuotv ndiangx-ganx daaih saauv la'haaix, o, gengh aqc duqv daic o. Wuov zanc yie mbuo funx naaic, ninh gorngv Janx-Kaeqv waac mv zeiz gorngv joux lorqc, ninh mbuo gorngv ganh nyungc gorngv, 起 longh 幾 baac longh yaac, longh longh 有 30 baac. Mbuo mv hiuv Janx-Kaeqv waac nor, mbuo hiuv. Ninh gorngv, 7 longh jai, 8 longh aapv, yietc longh maaih 38 norm. Zuqc hnoi zuqc mingh funx loh, funx bieqc funx cuotv nyei. Hnangv nor naaic gengh aqc haic aqv. Hnangv nor 70 nzunc nyei 70 nzunc naaic yaac camv haic hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo zoux dorngc laanh, zoux dorngc laanh, laanh oix zuqc guangc laanh nyei zuiz oc. Hnangv nor nduov wuov cingx daaih nduov wuov mbuo cingx daaih nduov wuov haih hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Da'cietv ninh gorngv, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc hnamv zuangx mienh ni. Hnangv nor mbuo nyei jauv mingh taux naaic, hnamv zuangx mienh. Gorngv mbuo hnamv zuangx mienh nor, mbuo ganh gu'nyuoz naaiv mbuo laanh hnamv laanh nyei nyuoqc. Mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo cingx daaih haih mingh hnamv ga'nyiec. Mv baac gorngv meih gu'nyuoz naaiv meih hnangv hieh zorh nor, meih ngaatc yie, yie ngaatc meih, meih betv yie, yie betv meih nor, meih haih mingh hnamv ga'nyiec nyei fai? Ndau wuov Gaa^laa^tie Ging-Sou gorngv, mv dungx hnangv hieh zorh nor, laanh ngaatc laanh deix deix nor zutc nzengc aqv. Mbuo buatc gengh maaih nyei, haaix norm jiu-baang meih ngaatc yie, ngaatc meih nor, dih hnoi jiu-baang faatv nzaanx nzengc. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo oix zuqc zuotc Ging-Sou nyei nyungc. Laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh, sienx longx Tin-Hungh, zuangv Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mbuo haih zoux duqv cuotv mv deix banh zeic. Gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo kungx nimc wen hnangv. Meih gorngv joux waac mun yie nor, meih gorngv yietc joux daaih, yie gorngv i joux mingh bun meih. Mv baac se mv nangc gaux meih deix gorngv buo joux, gauh doqc jiex nyungc wuov. Gorngv taux zungv kaav deix king ndau mingh nyungc wuov, mbuo mienh gorngv, maaih deix gorngv, meih huotv mba'mborng yie nor, yie ziec bouv piqv meih. Mienh, loz-hnoi mienh nyei waac nor gorngv aqv, wuov meih huotv mba'mborng yie nor, yie ziec mba'mborng meih nor. Naaiv se benx mbuo mv dunh yunh, mbuo naaiv seix zaangc naaiv mbuo mv dunh yunh. Ging-Sou yaac hiuv, Tin-Hungh yaac hiuv mbuo mv dunh yunh nyei, weic Aa^ndam Haawaa, weic zuiz hoic mbuo daaih, mbuo maaih mv norm jiex jiex nyei jauv. Cingx daaih nduov wuov, haih bun mbuo nduov wuov Aa^ndam Haawaa nyei zuiz naaic linc taux gan jienv mbuo, nzenc jienv mbuo daaih taux ih zanc. Mbuo gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nor mbuo hingh aqv. Gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc fiem-fingx nor mbuo hingh aqv. Gorngv mbuo zuqc se mv oix juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx aqc haic, mv duqv jiex jiex nor, mbuo daaih mv oix muangx Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo daaih oix longc ga'qiex, ga'qiex nor meih muiz yie, muiz meih aqv. Hnangv nor, Ging-Sou gorngv, gorngv mbuo maaih mv deix zoux longx nyei jauv naaic, mbuo cuotv banh zeic. Mbuo cuotv banh zeic. Hnangv nor, yie wuov da'betv wuov yie mv fiev njiec naaic. Naaiv se benx longx haic bun mbuo hoqc taux naaiv douc Ging-Sou naaiv njaaux mbuo za'gengh oix zuqc guangc mbuo nyei loz-maengc daaih, mbuo a'hneiv nyei zipv Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei henv jienv faaux oc, henv jienv faaux daaih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Da'feix norm hoc-dauh, da'feix norm hoc-dauh gorngv maaih hnyouv guaax taux jiu-baang. Gorngv mbuo hnangv jangx mbuo gorngv ndaangc mv deix naaiv, mbuo maaih mv zipv duqv mv deix naaiv, mbuo maaih hnyouv guaax taux jiu-baang. Guaax taux jiu-baang naaiv nor, mbuo buatc jiu-baang maaih deix mau, mbuo guaax taux aqv, mbuo hnyouv. Naaic ninh mau, ninh maaih dorngx borngz mv hingh ninh aapv eix. Ninh mv daaih zoux leiz-baaix fai? Ninh daaih zoux leiz-baaix mv baac ninh mv zeiz za'gengh wuov maaih hnyouv oix daaih zoux leiz-baaix nyungc wuov, guaih daaih pou-tong nyei jauv hnangv. Daaih pou-tong nyei jauv hnangv. Mbuo yaac haih samx duqv cuotv, mbuo yaac hiuv. Mv zeiz za'gengh longc hnyouv nyei daaih ceng Tin-Hungh. Yie a'hneiv haic Tin-Hungh. Yie oix daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mv zeiz hnangv nor. Hei, nziex yie lauh haic mv daaih, yie zuqc daaih mv-bei. Hnangv nor naaic, mv zien nyei hnangv nor. Naaiv se nduov wuov gorngv mbuo nyei fiem-fingx zuangv jienv Tin-Hungh mingh nor, mbuo maaih hnyouv guaax taux jiu-baang. Yie buatc mv dauh mienh naaiv mau aqv ih zanc. Yie oix zuqc hnangv nor zoux. Gorngv yie maaih za'eix nor, yie oix zuqc caux ninh gorngv waac. Mbuo zuqc maaih za'eix guaax taux jiu-baang nyei doic. Hnangv nor naaic, mbuo mv duqv caux ninh gorngv, mv baac caux mbuo nyei doic mbuo zuqc caangh laangh aqv. Guaax hnyouv, guaax hnyouv ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic ni. Naaiv mbuo guaax taux jiu-baang naaic mbuo hnangv nor hnamv aqv. Mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo zuqc haih daav cuotv za'eix daaih, o, mbuo zuqc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor daix mv deix mienh naaiv, mv dauh mienh naaiv fai mbuo zuqc caux ninh nziaauc fai mbuo zuqc lorz qangx aqv nyungc wuov. Hnangv nor da'nyeic ninh gorngv oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix. Da'nyeic mbuo haih caux ninh gorngv mbuo zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix jauv. Mv gorngv mbuo mv gapv zunv zoux leiz-baaix naaic, mbuo jiu-baang zoux haaix nyungc naaic mbuo yaac mv hiuv. Jiu-baang zoux haaix nyungc yaac mv hiuv, mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndaaix hoic mbuo, mbuo yaac jiu-baang yaac mv hiuv. Hnangv nor naaic hnangv haaix nor juangc yietc norm sin. Mbuo Yesu mienh naaic mbuo caux Ziouv Yesu naaic juangc maengc ziangh benx Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux jiu-baang mienh. Haeqv dangh mbuo saah. Jiu-baang naaic norm joux waac naaiv longx haic. Jiu-baang naaiv benx lengc jeiv Tin-Hungh ginv daaih heuc jiu-baang. Jiu-baang se dongh mbuo jiu-baang naaiv, Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei mienh naaiv benx jiu-baang naaiv benx caux Yesu juangc maengc ziangh, caux zoux Yesu nyei sin nyei, Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Gorngv mbuo mv hnangv nor yiem, mbuo zieqv mv duqv mbuo benx jiu-baang mienh nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo ziouc se nduov wuov, mv zeiz oix bangc jiu-baang, oix bangc mbuo ganh nor, mbuo lengc mi'aqv. Mbuo lengh mi'aqv, lengh mi'aqv, maiv, jiu-baang mv joux waac mv guen zuqc mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh benx Yesu nyei sin yietc nyungc aqv. Hnangv nor, naaiv se nduov wuov, zoux leiz-baaix naaiv se daaih fu-sux Tin-Hungh, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih haaix nyungc naaic nduov wuov mbuo hiuv mi'aqv. Fin-saeng zunh doz, mbuo yaac haiz Tin-Hungh nyei waac taaih taux mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo. Mbuo hlo yaac yiem naaic, henv yaac yiem naaic. Mbuo aengx daaih Sunday school, hnangv nor naaic daaih Ging-Sou horqc, Sunday Ging-Sou horqc naaiv benx longx nyei ndorm yie gorngv taux, mv baac yie gorngv taux, gorngv mbuo mv daaih, mbuo fungx daaih zoux leiz-baaix hnangv, mbuo mv hiuv Ging-Sou. Mbuo mv hiuv Ging-Sou naaic mbuo hiuv liangv haic, fungx gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh baac nzung, baac nzung, baac nzung liuz mbuo muangx fin-saeng gorngv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuov fin-saeng gorngv Ging-Sou nyei waac naaic mbuo mingh gorngv mbuo nyei aqv, mbuo longc mbuo nyei hnyouv caux mbuo dongh oix mbuo gorngv aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo mv haih hlo mv haih henv. Hnangv nor se daaih nduov wuov oix zuqc zoux leiz-baaix, gapv zunv zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix naaic longc jienv haic oc, ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo nyei maengc se caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv nor ceix Yesu nyei sin, ceix Yesu nyei sin bun Yesu duqv njang-laangc, bun mienh zieqv duqv Yesu naaic se Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh. Yesu ninh oix mbuo hnangv nor zoux nyei aqv. Gorngv mbuo mv maaih hnamv, mbuo mv maaih korv-lienh, mbuo mv oix gapv zunv, hnangv nor naaic Yesu naaic, mienh mv hiuv duqv Yesu naaic Tin-Hungh nyei Dorn. Daaih buatc caux wuov mv sienx wuov fih hnangv hnangv. Hnangv nor naaic mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zoux mv deix nyungc zeiv naaiv, mienh zieqv duqv Yesu. Mbuo buatc Yesu daux gaux yiem Yo^han 17 zaang wuov, ninh za'gengh Ninh za'gengh cau fim haic mbuo, mbuo benx ninh nyei wuov sin yaac ninh zoux mbuo nyei m'nqorngv yaac ninh oix leih mbuo, bun mbuo yiem naaiv baamh gen ninh mingh caux Tin-Hungh yiem wuov. Ninh gengh caux Tin-Hungh daux gaux camv nyei bun Tin-Hungh, nduov wuov oix Tin-Hungh, nduov wuov oix bun Tin-Hungh bun mbuo wuonv nyei, mbuo laanh hnamv laanh, bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Hnangv nor ninh gorngv, gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor, daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Laanh oix zuqc kuinx laanh daaih nitv fatv Tin-Hungh, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, naaiv daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, juangc norm sin. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Hnangv nor naaic mbuo daaih bun mbuo jorm hnyouv nyei hiuv Tin-Hungh daaih mbuo aengx mingh lorz ga'nyiec dongh gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix wuov, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu siemv zuiz nyei hnoi daaih fatv aqv. Hnangv nor nduov wuov Ging-Sou nyei waac za'gengh mbuox duqv mengh nyei bun mbuo, bun mbuo zuqc guaax hnyouv naaiv, bun mbuo nduov wuov oix zuqc jangx jienv mv dungx la'kuqv nzutv nor, nzutv nor, nzutv nor mbuo oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. E^fe^so 4 zaang 3 yiemc. Da'nyeic ninh gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Hnangv nor naaic mbuo horpc fim dongh eix nyei mienh naaic mbuo yietc zungv daaih haaix zanc yaac meih buatc yie, yie buatc meih naaic, maaih haaix nyungc naaic mbuo juangc jienv ndaam. Meih buangh zuqc kouv naanc, yie haih tengx meih orn gorngv waac orn meih hnyouv, bun meih yaac haih maaih dorngx nduov wuov aengx haih gauh kuh yiem hnyouv. Hnangv nor meih tengx yie, yie tengx meih juangc jienv ndaam nyungc wuov. Hnangv nor nduov wuov Ging-Sou se oix mbuo hnangv, Tin-Hungh se oix mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou yaac hnangv nor njaaux. Ging-Sou yaac Tin-Hungh nyei waac. Gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo maaih lamh kaux dorngx haic. Yie haiz nduov wuov Kaeqv Fuqv Dorc, ninh call daaih mbuox yie, ih zanc ninh sienx jienv Tin-Hungh, ninh haiz maaih lamh kaux dorngx gauh nor ninh gorngv. Hnangv nor naaic nduov wuov mbuo hiuv duqv daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo za'gengh wuov, hnangv Ging-Sou gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyungc wuov. Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo ni. Hnangv nor Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv. Gorngv mbuo haiz mbuo ganh mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor haih maaih njien-youh? Hnangv nor naaic Ging-Sou njaaux mbuo oc, laanh tengx laanh ndaam, se mbuo yietc zungv daaih, yie hiuv meih, meih hiuv yie, meih qiemx zuqc, meih buangh zuqc aqc, yie buangh zuqc aqc naaiv, laanh tengx laanh ndaam hnangv nor. Hnangv nor. Liuz yie gorngv taux mba'hnoi mbuo lorz mangc mbuo nyei website lorz mv buatc oc, daic mingh lauh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih ziangh hoc aengx zoux siang daaih nor gauh hungh hec deix dien bun mbuo longc. Mbuo, yie oix gaax mienh muoz-doic dongh wuov, meih mbuo maaih cien-ceqv muoz-doic fai haaix nziaauc doic ninh mbuo loc daaih mangc mbuo nyei website, mbuo hnamv daaih ninh mbuo oix maaih haaix nyungc buatc yiem naaic nor mbuox yie liuz aengx zorqv an jienv oc. Ih zanc naaiv se pou-tong nyei, zoqc nyei, an daaih hungh hec nyei, ninh mbuo manc jaav jienv ga'naaiv mingh oc. Mv baac gauh longc jienv jiex nor yie gorngv deix, mba'hnoi mbuo maaih ziex duqv jiu tong ziex nzunc gorngv taux mienh lorz mv buatc mbuo nyei YouTube fai Facebook mbuo cuotv naaiv wuov oc. Naaiv ih zanc yie zoux daaih hungh hec nyei liuz aqv, mienh muoz-doic oix buatc mbuo zunh doz wuov live fai ih hnoi wuov, mv zuqc heuc ninh mbuo mingh YouTube lorz fai Facebook aqv, mingh mbuo nyei website naaiv daaih yietv taux wuov cuotv daaih. Liuz naaiv da'faanh mbuo naaiv zieqc naaiv cuotv daaih liuz ninh mbuo yiem naaic oix mingh mbuo nyei YouTube mingh mangc mbuo nyei ziex norm video wuov zatv naaic ga'ndiev maaih dorngx zatv gorngv mingh YouTube nor mingh wuov nor buatc aqv oc. Nor tov tengx taan mbuox mienh muoz-doic hnangv nor, mbuo ih zanc maaih 2600 mienh subscribe mbuo nyei YouTube channel, maaih mienh camv nyei, gauh camv nor nziex buatc hnangv jaax yiem jiex Zei-Guoqv nor. Liuz ninh mbuo mangc zuqc 8000 lengh norm ziangh hoc nyei video hnamv daaih. Mbuo nyei, mbuo yiem naaiv nor mv nangc maaih mienh mangc lorqc, mv baac nziex mbuo zoux nyei gong haih tengx duqv haav bung nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor. Dongh wuov gorngv taux Facebook wuov, mbuo yaac daaih maaih Facebook page nyei lorqc, yiem mbuo nyei website ga'ndiev jomc wuov maaih, maaih jienv nyei nor liuz gorngv mbuo mienh oix Haaix zanc yaac buatc live nyei naaic Facebook nor, meih mbuo mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ziouc oix mbuo nyei Facebook page, mbuo nyei church nyei Facebook page wuov. Liuz ninh mbuo gan jienv nor, haaix zanc mbuo cuotv nor, cuotv huaav ninh mbuo buangh aqv. Gorngv ninh mbuo daaih maiv oix mbuo nyei, mv gan mbuo nor, mbuo cuotv mv baac ninh mv haih buatc nyei. Hnangv nor, mbuo dangh mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv liuz, nqa'haav hingv mienh muoz-doic ninh mbuo naaic taux naaic, hnangv nor mbuox ninh mbuo, o,